Shalom. Horas, selamat Natal di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Dame ni Debata na tongtong mandongani saluhutna angka ngolunta. Di bagasan tingki on naeng taingononta hata ni Debata di bagasan acara Natalta. Alai jumolo ma marsada ni roha hita, martangiang hita. Dame na sumurung sian nasa roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Ahuhon jala taulahon ma hata ni Debata di bagasan ngolunta siganup ari. Di bagasan Kristus Jesus. Amen. Hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on dienet ma i sian buku Parpsalmen bindu 147, mamungka ma i sian ayat 1 masuk sahat tu ayat 11. On ma hata ni Tuhan, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Haleluya. Ai denggan do endehononhon Debatanta, ai hasudungan do Ibana tama pujipujion. Jahowa do pauli Jerusalem, Ibana na papungkahon halak Israel angka na mampar i. Ibana pasabam angka parroha bojok, jala dililiti angka buganasida i. Ibana umbilang torop ni angka bintang, dijou do goarnasida sudena. Timbul do Tuhanta i jala pargogo situtu, ndang habilangan parbinotoanna i. Jahowa paheheon angka na nirupa, dipatungki tu tano ianggo angka parjahat i. Marende taripar ma hamu umpuji Jahowa marhitehite hamauliateon. Palu hamu ma uninguningan mamuji Debatanta. Ibana manghunghupi langit i marhitehite ombun. Ibana paradehon udan tu tano on. Ibana patumbur duhutduhut di angka dolok. Ibana mangalehon tu pinahan gagatonnasida, nang tu angka anak ni pidong sigap angka na nguaknguak. Ndang lomo rohana mida hagogoon ni hoda, ndang lomo rohana mida haehae ni baoa. Dihalomohon roha ni Jahowa do tahe angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkaluguthon asi ni rohana i. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Tontu molo jumpang Natal, ganup jolma na porsea sasintongna mariaria do. Boasa? Alana marhitehite pesta Natal naeng tangkas ma dirajumi ganup jolma, ia Tuhan Jesus nunga tubu, ia Ibana nunga ro manopot hita, ia Ibana maninggalhon hamuliaonna, asa ganup jolma gabe partohap di harajaon ni Debata. Alai godang do jolma jumpang ma Natal salpu angka taon, alai ndang olo marminggu, ndang olo mamuji Debata. Parngoluonna sai songon i, songon i ganup taon. Di bagasan jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, songon dia parpsalmen patupahon pamujion tu Debata. Pamujion na pinatupa ni parpsalmen, ala tangkas ibana mananda mamereng hadirion ni Debata. Ala tangkas ibana mangkilala basabasa ni Debata tu bagasan parngoluonna. Jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, sada ende pujipujian na pinasahat ni parpsalmen, dung mulak bangso ni Debata sian pambuangan Babilonia, di siala angka hatangkangon di nasida. Dung mulak bangso i ala ni asi dohot holong ni roha ni Debata, ditogihon parpsalmen ma asa tongtong bangso i mamujimuji Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, di dia pe hita maringanan di apala partingkian on. Di turpuk jamita na sahat tu hita tangkas didokkon haleluya, ai denggan do endehononhon Debatanta, ai hasudungon do Ibana tama pujipujion. Jahowa do na pauli Jerusalem, Ibana na papunguhon halak Israel angka na mampar i. Sada pengakuan iman na pinasahat parpsalmen. Jahowa do na pauli Jerusalem. Na marlapatan, boi pe bangso i muse mulak tu tano na nilehon ni Debata, ndada ala ni gogo di nasida, ndada ala ni hamaloon di nasida. Alai saluhutna tung ala asi dohot holong ni roha ni Debata do na dilehonna tu bangso i. Ala ni i ma didokkon, ingkon tongtong ma bangso i mangendehon ende tu Debata. Ingkon tongtong ma bangso i mamujimuji Debata. Ingkon tongtong ma bangso i mandok mauliate tu Debata. Ai dipasabam Debata do angka parroha na bojok. Saluhutna angka sitaonon na diae nasida na salaon, jala angka bugang di nasida dipamalum Debata. Segala penderitaan yang mereka rasakan selama ini digantikan oleh Tuhan menjadi sebuah sukacita. Segala penderitaan mereka telah berlalu. Maka yang harus mereka lakukan di dalam kehidupan, memuji-muji Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Puji-pujian na pinasahat ni Debata mangajarhon jolma i patuduhon hamauliateonna tu Debata. Ndada ala ni puji-pujian i gabe sahat holong ni roha ni Debata. Alai ala naung sahat do holong ni roha ni Debata, ala naung dilehon Debata do holong ni rohana, jala ala naung taauhon do holong ni roha ni Debata, hataridaanna ingkon taboto ma mandok mauliate. Anggo tapaihut-ihut di bagasan ayat 7 sahat tu ayat 11, parpsalmen mangajak na porsea mamuji Debata marhite-hite angka uning-uningan. On sasintongna na naeng mandokkon ia jolma i ingkon tongtong do mamuji-muji Debata sian nasa roha, sian nasa gogo. Di siala pambahenan ni Debata na tongtong naung sahat tu bagasan parngoluon nasida. Ai i do hataridaan jolma na martua jala jolma na manghamauliatehon basa-basa ni Debata. Laos didok Debata do di bagasan turpuk jamita on, di ayat 10, ndang lomo rohana mida hagogoon ni hoda, ndang lomo rohana mida haehae ni baoa. Jadi aha do na nilomohon Debata? Molo na di ayat 10 on naeng tangkas mandokkon, ndang lomo roha ni Debata mamereng parporangan, ndang lomo roha ni Debata mamereng parbadaan. Alai na nilomohon ni Debata sian ngolu di ganup jolma na porsea, i ma jolma na porsea ingkon tongtong mangkabiari Jahowa, songon na di ayat 11. Jala tongtong mangkangoluhon asi ni roha ni Debata, asa gabe halomoan ni Debata ngolunta. Unang adong bada, unang adong angka hosom, alai na adong di bagasan ngolunta, i ma mangkabiari Ibana. Nasa jolma na mangkabiari Debata, i do dihalomohon Debata. nasa jolma na mangauhon holong ni roha ni Debata di bagasan ngoluna, i do partohap di harajaon ni Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ojahan na sahat tu hita di bagasan Natalta di apala partingkian on, tangkas didokkon endehon ma Debata manang puji ma Tuhan. Aha do na naeng dohononna tu hita di bagasan momen Natal on? Na parjolo sahali, nasa jolma na marayahon Natal ingkon mamuji Debata di bagasan ngoluna. Ndang holan di gareja, unang adong hita marpingkir mamuji Debata di tingki marliturgi hita pasahathon angka parjorjoran, ndang i na digil ni Debata. Alai nasa jolma na marnatal, na marnatal i ndang persoalan seremonialna. Alai naung mangkaporseai Jesus gabe sipangolu. Nasa jolma na mangkaporseai Jesus gabe sipangolu di bagasan ngoluna, ingkon mamuji Debata. Pamujionta ndang holan di bagas joro sambing. Alai di nasa gulmit ni parngoluonta, ingkon patuduhononta do pamujion tu Debata. Pamujion tu Debata na tapatuduhon di bagasan gulmit ni parngoluon, i ma marhite-hite angka ulaon na denggan. Angka ulaon na sompar hombar tu lomo ni roha ni Debata. Unang adong hita marpingkir, amang inang, marnatal ba holan di gareja ma. Ndang songon i lapatan ni na marnatal. Perayaan Natal na tapatupa di bagasan parngoluonta, i ma sada pengakuan naung ro Jesus Kristus. Di dia do i ma taakui naung ro Jesus Kristus? Ndang di bagas joro, alai di ngolunta siganup ari. Molo nunga tadokkon do marnatal hita, molo nunga tadokkon do nunga ro Jesus, patuduhon hamuna ma i di bagasan ngolumuna siganup ari, di bagasan rumah tanggamuna, di bagasan angka ulaonmuna, tarlumobi di ganup tingki. I ma na parjolo. Na paduahon, damang dainang, marhite-hite pesta Natal on, naeng didokkon tu hita muse nang, nasa jolma na marnatal ingkon tongtong do ibana pasangaphon Debata di bagasan ngoluna. Husungkun ma jo tu hita, amang inang. Nga boha tutu rumah tangganta? Sataon bolon on nunga talaosi. Nunga godang angka rumang ni hamaolon tabolus. Nunga godang angka rumang ni dosa taulahon. Alai na gabe sungkun-sungkun, boha do Natal on tapangke naeng pasangaphon Debata? Amang inang, pasangaphon Debata songon na dipatupa parpsalmen. Di siala ibana mangkaporseai nunga malua ibana sian dosa. Parpsalmen menyadari bahwa segala sesuatu yang dia miliki, yang dia terima, itu adalah pemberian Tuhan. Nah, hita pe ingkon songon i do, marhite-hite Natal di bagasan tingki on, naeng masuk hita tu sada kesadaran bahwa segala sesuatu yang ada padaku bukanlah karena kekuatanku. Nasa na adong di ahu, manang na pogos pe ho manang na mora, manang na sangap pe ho manang na lea, manang na parpangkat pe ho manang i ma pangula. Alai ingkon i ma tasadari do, nasa na adong di hita silehon-lehon ni Debata. Jadi marhite-hite Natal on kita diberikan sebuah kesadaran, segala sesuatu yang ada padaku adalah dari Tuhan. Karena itu adalah dari Tuhan, maka kita diajak untuk senantiasa mempergunakan yang ada sama kita untuk kemuliaan Tuhan juga. Ndada naeng paboas tagas. Ndada naeng mangalului hasangapon. Alai naeng pasangaphon Debata. Debata nunga dipasangap hita marhite-hite Jesus Kristus na gabe jolma tu portibi on. Debata nunga mangalehon sangapna tu hita. Alani i tapaulak ma sangap ni Debata marhite-hite aha? Marhite-hite angka ulaon na denggan. Marhite-hite haporseaon na polin. Marhite-hite aha? Marhite-hite angka parange na dilomon Debata. Unang adong be di bagasan parrumatanggaonta parange, hosok, tu angka humaliang, tu angka hahaanggi, tu inanta, tu amanta. Alai ingkon tabaen ma parange na mamuliahon Debata di bagasan ngolunta. Na patoluhon damang dainang, marhite-hite Natal on naeng tangkas dipasahat tu hita songon dia hita mangkilala kehadiran Tuhan, mangkilala hadirion ni Debata. Amang inang, godang do jolma saonnari on ndang dihilala be Debata di bagasan ngoluna. Ndang adong be ilana mangulahon angka dosa. Tetapi melalui Natal ini kita diingatkan kembali bagaimana Allah hadir. Maka ketika Allah hadir, seperti yang dikatakan dalam kitab Lukas, bindu 1 ayat 14, tajaha ma jo. Aha didok di buku di si Lukas bindu 2. Lukas bindu 2 ayat 14, didok Debata songon on: Hasangapon ma di Debata di ginjang, dame ma di tano on di angka jolma halomoanna i. Ketika Allah hadir di dunia ini, maka para malaikat itu mengatakan kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di antara manusia di dunia ini. Melalui kehadiran Tuhan ke dunia ini, dalam perayaan Natal ini, kita mau diingatkan, Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, bagaimana kita ada kedamaian yang luar biasa. Kehadiran Tuhan memberikan sukacita, memberikan kedamaian, memberikan shalom kepada setiap orang yang percaya. Maka shalom ini harus kita praktekkan di dalam kehidupan kita. Shalom ini harus benar-benar nyata dan benar-benar bekerja bagi setiap orang. Na parpudi sahali amang inang, adong ma sada keluarga. Dapot ma malam Natal. Alana keluarga on di daerah Amerika. Jadi biasana molo bulan 12 musim salju do, ima perayaan Natal. Dung dapot ima Natal pas tanggal 24, itogu inanta on ma amanta on tu gareja. Be tabo tu gareja ninna. Alai aha ma didokkon amanta on? Ndang adong impolana laho tu gareja ninna. Laho ma inanta on tu gareja. Sada tingki hundul-hundul ma amanta on. Sekali pe inanta on ima di gareja. Pas hundul imana ngalian, dipagalek imana api sambil marsisulu imana di jabuna. Tarsonggot ma imana. Alana dibege imana songon adong malempar ima kaca di jabu sampe tolu hali. Dung i diparoan imana ma tu luar. Dibereng imana ma adong tolu pidong. Na masa i ngalian naeng masuk tu jabu i. Dibereng imana ma pidong i. Molo dipasombu di luar na rohana, mate ma annon pidong on. Ngalian na roha di imana. Diubit imana ma jaketna, pake imana sipatuna, asa unang hona salju imana. Ro ma imana naeng manopot ima pidong on. Alai dipajonok ibana dirina, mabiar pidong on. Salaho, salaho, salaho menghindar. Alana ndang diboto pidong on na naeng paluahon imana. Ro ma ima amanta on marpingkir ma. Asugari nian. Boi au gabe pidong, mungkin boi do mangkatai dohot pidong on. Ingkon diboto pidong on do na gabe boi paluahonku imana ninna. Mangkuling ma giring-giring. Masuk ma parmingguon malam Natal i. Sadar ma imana, ndang mungkin boi gabe pidong au. Sadar ma tong imana naeng marnatal. Amang inang, huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Hita pe jotjot do songon bao, ndang porsea. Ndang porsea naung ro Jesus Kristus paluahon hita. Ndang porsea ia Jesus Kristus i do dalan hangoluan. Dipajonok Jesus Kristus dirina alai tetap hita marholang songon pidong i tong. Tidak percaya bahwa laki-laki itu akan menyelamatkannya. Maka kita juga sering sekali seperti itu. Ingot hamu nama amang inang, di bagasan ngolunta siganup ari marhite-hite perayaan Natal on, naeng dipaingot hita ganup marsada-sada, asa tongtong hita mangendehon Debata di bagasan parngoluonta. Na parjolo jala na paling utama, ingkon porsea do hita, Jesus na ro tu portibi on gabe jolma, mangalehon sangap tu hita, mangalehon haluaon tu hita, asa molo nunga tahaporseai i, boi ma hita mandokkon pinuji ma Debata. Jala boi ma tahilala songon angka ende surusuruan i, dame ma di jolma. Dame ma na di hita, endehon ma Debata di bagasan ngolum, marhitehite parange na denggan. Selamat Natal. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, husombahon rohanami tu Ho, di denggan ni basam naung hami hilala di apala partingkian on. Jala nunga taruli hami marhitehite hatam. Ajari ma hami asa tongtong mangendehon pujipujian di goarmu na badia, songon hataridaan nang porsea do hami di pangholongim na dilehonmu tu hami. Mauliate Tuhan, lehon ma dame Natal marhuaso di bagasan ngolunami siganup ari. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Shalom, salam sehat, selamat Natal.